woye achule so zina la wetu ambe tabanga ni DPP woye kumaso kuchule zina la chala mwamba DPP woye atati woye DPP moto zina anga ndipita tsamwa ndabwera pano zandilandira ndikatokoze podium ya maindalama MP yathu pondilandira pano mwaso tokoze munthu wankulu kwambiri achimwene yanga abale yanga honorable MP Charles Mchacha komanso pala chamwali yanga pompano mkulu wa mayi sine mulendo yaye achimanga Maria the entire yonse executive yonse ya region amulota ntimu ya yonse zumu kwambiri ine ndabwera ndilandireni kumachi nyamata mnalembesa RG anyamata ufuna mpempe kuti second phase ikabwera anyamata walembesenso icho linga kuti zakale run slide isongano usiwanga nangoitanidwa koma ine ufuna home ground yoche mwalanga Maria mukuzo kufika RG timu yonse yofuna ezabwere kumudziko andalama honorable MP mulipita ndo kumeneko bwerani nditu muzaone kuti timacheza bwanji pa ground pali bwanji zuko mwambiri RG certificate house masuwanga